lolemba pa 17 May chaka chake ndi cha 2021 kuchokera kuno ku Times Television imene pachidule timati TTV, komanso ambiri amene ali kunja kwa dziko la Malawi komanso amene muli nayo data yochuluka ngakhale mdziko momuno mmaonera pa Times 360 Malawi Facebook page, komanso ena mmamvera programu yomweyi pa Times Radio. Programu yache ndi ya Kwagwanji imene timafunsa funso loti kodi Kwagwanji potengera nkhani zikuluzikulu zimene zachitika. Lolemba ndimakhala ndi mkonzi Rex Chikoko. Ndakulandirani mkonzi. Kwambiri. Siku la chuti. Siku la chuti. Anzathu achisilamu adamasula pachisanu. Koma popeza kuti pachisanu popadali kale chuti china chakamuzu. Timayenera kuti tiwalemekeze ndi tsiku lawo asapange share ndi munthu wina. Yes. N'chifukwa chake pa Monday pa 17 May ndi tsiku la chuti chosangalala kuti tamasula tamaliza mwezi wa Ramadan. Yes. Chabwino. Nimanena kuti kwa amene ali nayo data amatha kumachita ndithu Kwagwanji pa Times 360 Malawi imene ili Facebook page. Yes. Anthu akuti ka data be khangati kantengo kadalibe pamwamba iti zoti zasisidwa anthu sakuzona bwino zidayenda bwanji. Zimene zichazo tikatengera kwa munthu ogwiritsa ntchito data. Palibe chomwe chinasintha. Penanso umathanso kunanga kuti kapena mwina anaonjezera popanga timasamutawo mokhangata kukwesa kumano actually data sinaoneke kusintha maso imachita kuopsa ngati kuti anaonjezera. So kunena kuti anthu mwina kunjoyapo kuti kumaonera data yotsika mene ananenera mucha zimenezo I don't think kuti zinachitika. Izi zimutha kuonera mmene mwinanso even reaction ya anthu atanena kuti basi kuyambira tsiku lakuti kuti tatsitsa data anthu mawa lake sanaoneke kuti achilandira achimva kukoma kuti data ichatani yatsika. So pene papa tinanamizana mitengo yache ndimene amagawira kuti sono ya 70 kwachayi uzigwisa ntchito sizimamveka kuno bwino. Chomwe chimandabwisa kuti ngati akufuna kutsitsa data osangotsitsa bwanji kungotsitsa yonse malomoti kuti azigawagawa kuti mutere mutane kapena mabando aja kuti ngoseka nkale ndi sangasise imene timasisa ndi volume bando ifa imene ndi malo apaliponse. Koma ngati mugula kale WhatsApp bando kuti mufuna muzongopanga WhatsApp bando imeja ndi bando kale ifa njosika kale mtengo wake si umene uchi. Komato izizi zosaona ndi maso izi zasiyana kugula thumba la chimanga 50 kg tiyeza kumaona so kama chijaso kuti chasalamu chochi koma zosaona ndi maso nkumanena kuti yayi data tatsitsa koma palibe chomwe chachitika. Ine munanga mudzi wanga mukhani nthawi yowerengera imozi mabytes inakuendera kundani mazango zitikira you have used 50%. Yes. 60 70 90 100 pena sukugwiritsa ntchito ndi phone yomwe chakuda pa I've used what is happening out makha kuti pali ma apps enake akupanga akuchita operate behind the scene zomwe tikunenazo kuti zimakhala zosaona ndi maso ndi chicho chomanga kuzeni muzikhulupirira nanga muta chabwino nde koma zoona zenizeni zote zomwe mungazikhulupirira chokera pa mtima wanu ndikumaona kuti data yanu sinasinthe simugwiritsa ntchito nthawi itali imene mayenera kutani kugwiritsa ntchito ikuthabe ikuluka tizifika pomathimisa pena pachiso kachikacha fo mukasiya kalioni kumachosa kumaika airport nje chabwino nkhani yache simeneyo kumene kuti angodusako chifukwa tufuna tikambirane mprogram yathu ya Kwagwanji ya lero. Nkhani yoyamba ndi nkhani imene kachichewa chake tinene kuti chani kusamvana kapena kusagwirizana kapena kusamvesesana koma ndi zambali imeneyi pakati pa bungwe la NOCMA National Oil Company of Malawi komanso ndi regulator Malawi Energy Regulatory Authority pa nkhani yokuti kodi mafuta azibweresa ndi ndani azibwera bwanji mdziko muno. Amene akubweresa mafuta padakali pano contract yawo ndi kuti itha June, kutanthauza kuti kuyambira July kuyambira July pamayenera kukhala kuti either ndikuti amene akubweresawo achita renew ma contract awo kapena pabwera ena.
malingana ndi kuyankhula kwa nokma akuti pamayenera kukhala miyezi 4 contract zija zisanathe kuwapasiratu ena kuti waja azithamangathamanga kuti pasakhale gap. Momwe tikupangira pamu titakhala kuti sitinazithamangise msanga sitinamvesese bwinobwino mbali zonse zamvesesana nkuziwa kuti tipange chonchi akuti pakhoza kukhala gap ya mafuta nthawi ina yache tidazionako mbuyomu si zinthu zabwino chama 2012 yes umapezeka kuti munthu wazuka 2 am ukakhala pa queue ukamakafika gamoti akuti ithire akuti atha timakhala m'magulu osakasaka mafuta kumathamangira even chipingiza chija chopopa ujeni kumasazilikira kuti si cha mafuta utachisatira nthawi yayitali chopopa bibi chichi sinali nthawi yabwino timathamanga kupita kumulanje kuotcha mafuta kukatira mafuta ndipo munthu amene amakhala ndi mtero ya mafuta amakhala munthu ofunikira kwambiri akakukuza ati chili kundilande thamanga magiya anthu si zinthu zabwino matenga ndrama ya ndiwo ukatira mafuta akalimo for the first time amalawi timatira mafuta fasu umaziwa kuti ukatira chonchi ena abwera liti sizinali zabwino sizinali zabwino. Now zomwe zikuchitika apa mkonzi choyamba zikuti bwanji vuto ndi chani tikonze pati nkhani siya pano njabadzana ndithu pamene mwina nkhani zitikaziona kwenikweni kumayambiriroko ndi nkhani za kuti titenge ndani procurement yomwe ili vuto lichaso president anayitchulapo procurement kuti titenge ndani. So apa pakuoneka kuti panali makampani amene anasankhidwa kuti ndi amene angapase business kumano bungwe la mera tikuona ngati kuti mwina makampani o business yo ndiyokwera mtengo ndiyodula zimene zipangisenso kuti ife othira magalimoto azikhala odulirapo. Yes, so awauza kuti ayi tisapange choncho tikuyenera kutani kusintha pamene bungwe la nokma lomwe linasankha makampaniwo likupanga insist kuti akupanga akhale anthu omwewo. So tikati tionesese chomwe chikuchitika papa sitinganene kuti ndi kusamvana kumvana akudziwa zoti pakufunika chani mafuta akumvana bwinobwino zoti tufuna mafuta tikumvesesana aliyesa akumvetsetsa kuti pamene sakumvesesana ndi pati pamene sakumvesesana abwere bwanji mafuta abwerese ndani. So pabweresa ndanipo pamene pabwera nkhani yonena kuti yayi anthu amene akubweresawa amene mwasankhawa mwina athu zatika pa mafuta kutsogoloko when it comes to ndrama chifukwa choti ndodula ndokwera mtengo kwambiri tikamakamba papa tikamba za ndrama zokwana $50 million kuonjezera pa ndrama zomwe anakakhala kuti sipanali chipwirikiti chinachi chonse ndramazo zinakhala less $50 million amene tasankha pano pa wodula ndi almost $50 million. Titakhala kuti taunguza bwinobwino nkusankha ena ochipirako. So zomwe zikuchitika nzoti kuti titenge awawa kumapeto kwake azapeza kuti ndrama ichati kupereka ndifeno ogula mafuta $50 million yokwererapo ichi mwanja iliyonse ndoti mafuta ayamba kutani kukwera. So chomwe tikunena bungwe la mera ndikunena kuti bwanji tisankhe anthu amene atangabweresa mafuta omwewo mochipa zomwe I think ndi pamene pakhala ngati kusagwirizana kumano chomwe chochitika kumapeto kwake nthawi ikutani ikutha. So imene mufotokozera pa mkonzi ndi nkhani yokuti ine sindikudziwa kuti kusamvana kukhoza kuchitika bwanji pamene inu mukundionesa kuti tikhoza kupanga zomwezi koma kupulumutsa ndalama izi. So the fact that zikutenga nthawi yayitali zikundionesa kuti mwina siza straightforward imene mufotokozera nkhani yake ili pamene poponena kuti tingodziponya ndalama zizipita popeza mwina mmene timanenera kuti ndalama zaboma kapena tiziteteze ndalama zaboma chifukwa choti $50 million tikukamba za 45 billion kwacha and 45 billion kwacha kulowa kusunga ndalama 45 billion sikuti sozoti zaboma kuti zizichoka mtumba mwaboma koma nzainu ndini chifukwa choti mafuta aja azakwera mapeto ake tizagula mafuta aja modula mmene timanena kuti mafuta akakha kuti palibepo chichonse mdziko chimayima and zonse zomwe tikuziona panopa ngati zomwe tikuziteteza ngati Malawi kuti ngati tikukamba za moyo tikukamba za school zonse zizasokonekera mafuta akali mwazidziwa ino mmene zinali mbuyo mafuta mbuyo monso mawana ali mkamangoozi amati akakweza mafuta akhala kumapempha ina kuti mmene akweza mafuta chonde musakweze iniyonso sizimveka anthu amafunsa ati inu mwakweza bwanji mutiresa ifo tisakweze. Yes, so apapa ndi nkhani yonena kuti amene akukakamirawa kuti tiyeni tipitire ndi tiwi akufunapo chani. Obviously zochita kuoneka kuti mukamba zoti ndalamayo ndi ambiri $50 million simasewera akufunapo chani. I think ndi zomwe akuyenera kulongosora mwina apapa chomwe chochitika choti akupanga dala
mumakumbukira mawu ajaonena kuti house on fire akupanga dala kuti kumazichedwesa kuti zakhale ndi pressure anokwene you have no option kungona tite tingopanga zomwe zilimozi kuti mafuta awo tikhale nawo chifukwa choti akupanga dala ndi ndani pamene papa iniyo nkona kwanu nkozi bungwe la NOCMA limayenera kutenga uphungu kwa anzawo ngati amera kwa alangiza kuti izizi mukuyenera kuzikonzanso ndi ngati mwina sakufuna ndi kuti mwina akupanga dala ndiwo sono regulator si amene ali ndi mphamvu ochita regulating kumanena zimene zikupanga iweyo wopangidwalo iwe ndongofunika kumvetsera akana kuti apakonzani inu mukatani mukakonze first obvious kuti regulator apo pasangapindule fuato sali involved pa procurement yangu athandiza maganizo so amene angapindule ngati pakuchitika za chinyengo ndi anthu amene ali kuti kumusiku chifukwa choti ndi amene mwina amene azakhale kuti apanga transact business age so munthu ngati angokoza kuti apopo sipakuoneka bwino takonzani sindikuchiona chovuta chonena kuti mukakanikiretu chomwe anakapanga ngati anawuza kuti aonjezeranso makampani awiri kuti tione kuti tipanga banja papa anakangoonjezera sindikuona povuto naliro nkhani yoti aonjezere makampani awiri malingana ndi zimene zalembedwa mu newspaper ya Nation akuti zidachitika ku Capitol Hill zimene mkuona kwawo kufa makampani osawiri ali marketing uku kuli abuluma ukuso kuli acting andana achiwo andana akumerawo zikuoneka kuti anthu awiri kwamva kunena ena akuona ngati kuti iye anthu akufuna kuti pasa pressure kuti tonjezera zinzawo anokuma so pamene amera acting siwa akuti ya si choncho yati manena kuti tikapanga choncho ndio tonjezera nambala komanso khanga mitengo yake ikoza kukhala bwino zimene mukunena zinkonzi zoti zimene zikuchitikapo kuti uzimvesese bwino ngati anthu fe cholinga chathu chili chimodzi tinakapita chitsogolo mosavuta chifukwa choti tinakangonena kuti kodi mwanena kuti apa pakuchuluka ndalama koma zomwe zikatundu imwe atha kubwera pa mtengo otsikirako ndiyo tinakangopita that direction chifukwa choti mmene alili mafuta ndi product imodzi eti sitinganene kuti wina abweresa quality yosiyana ndi nzake sitinganene kuti mafuta wawa wina abweresa 2 liters yochuluka kuposa nzake amene kuti 2 liters ya wina imaoneka bei yambiri kusiyana ndi nzake so ndi chinthu chofanana so ngati chili chofanana mafuta ngati quality yomwe tikufuna kumayikono ndi imene yoyota kugwirizana amene atabweresa mochipa enda amene akuyenera kubweresa palibenso zoti awawa bola kapena awa motere tipiteni kwa amene angabwerese mafuta mochipa pali ndale apapa ndale tinganene kuti zilipo ndale zake kumano sitinganene ndale zake nzoti ndithu mwina akafuna adyepo mwina mwachidwe tinganene choncho pongoyang'ana kuti mufa munthu sungakakamira ukagula chinthu chodula chinthu choti chinthu mafuta ali ngati tingoyerekeza amene amakhala sopo ngati ino mufuna mugule sopo wa Protex sokuti wina ndo wabwino kwambiri kuposa nzake ngati mufuna mukagule mu shop ukapeza kuti shop iliyonse Protex wake ndi imweyo so kuti mukanene kuti ya ine ndikagula odula ali Protex imweyo pali nzeru pamene so I think apapa ndioti mwanjira iliyonse munthu wanzeru athoganiza kuti tipiteni tikagule mafuta kwa amene atangati pasi mafuta otsikira kontengo njovu zikamamenyana umavutika ndi udzu ndi nkhani yokuti timanena mobwereza chikanakhala kuti ndi chakudya ichi chinkozi mwezi tikunena kuti ufa ukutha nyumba makolo akangana abambo ndi amayi chimanga tigule kuti tigule kwa ndani koma chonsecho tikudyabe ufa umene uli mudengu kaya timasunga motani ukatha kenaka tizati ninjala anatipanga nawo chani tithese bwanji msanga zimene zizi ndi cholinga chokuti tonse tikhale soba tione di interest ya dziko la Malawi komanso interest ya Malawi amene kugula mafuta sirakijali so timafuna ndithu mafuta awo isenesi ndi product yoti sitipanga tokha yayi imachokera kunja everybody understands that kuti imachokera kunja it requires kuti tizikapo ndalama koma tipeze njira zokuti tikamabweresa kunoko azikhala kuti ali pa mtengo kuti palibenso pena pamene tingatha kuseva ndalama where people are putting their interest ahead of this commodity it worries me nkhani cha imene ndimwe timakamba nthawi zonse tikamakamba nkhani ya procurement kuti zikafika zoti nonse mwafanana chomwe chimayang'ana ndi chani timayang'ana no ndalama kuti tiseva pati ndalama so ngati awa makampani osatubweresa product yofanana mofanana tiyang'ana chani tiyang'ana ndalama tiyang'ana kuti tiseva ndalama ngati tingathe kuseva 45 billion ndi kuti tipita kumene komwe tingakaseve ku ndalama chifukwa choti product yomwe ibwera ndi imodzi so kwa ineyo kupita chitsogolo tingoseva ndalama pangana committee yoona za nkhalango za energy ndi choncho
idayitana ndithu mbali ziwiri zimene zizi kuti akamve kuti kodi sipakumvesesana ndi pati. Kuwerenga bwinobwino akuoneka ta komiti wapereka kuti chifukwa amera ananena kuti kukamba za mwina kuti angovomera arrangement yomwe ilipo pano pai sangangovomera ku komiti imeneyi akwena ati abwirira akachite consult ma stakeholders muli Minister of Finance imene muli Economic Planning muli Reserve Bank of Malawi ndi ma stakeholders ena apa mpaka na pachisanu pa sabata inoyi kuti zimene zizitheke pofuna kuti tichepese gap imene kuza kukhalapo pofika pa 30 June paja kuti tizavutike ndi mafuta sukhala bwanji kuti mmene ikuyendera nkhani imene tikuona kuti pachisanu pamene patikhala kuti tamaliza zimene tufuna tipange ndi kugwirizana tonse alese kukhala happy kuti this is the right decision for Malawians because anthu amene wawa ziganizo zimene akupangazi zitikhuzabe ino ndine at the end of the day chifukwa kamakagula mafuta acha zizachitika kuti ziganizo zawozi apanga bwanji. Apopo sizimayenera kufika koseko kuti mpaka na komiti zilowerera chifukwa chokuti apopo ali ngati mkangano wa kholo ndi mwana andi kholo ngati lokulangiza kuti mwana iwe tapanga chonchi mwina kunayi kungoyenera kuti mwanayi angomvera nkupita chitsogolo faza zozota ineyo zomwe ndikupanga zinzo mwana ndilangiza makolo wanga. So apapa ikamazafika nkhani ya komiti mwinanso komiti yonso nanga sinawonso ndi ama interest awonso mwinanso nawonso mwakufunanso zoti mwina zikulowa mmene mwapangira kuti zikulowa ndale. So kupasana ka matimetamu kuti mupange zizika within 5 days kambwanji sindo zoti zithandiza chani komano nkhani ndiyoti kumapeto kwake tikuyenera kupanga chilungamo ande chilungamo chake nchonera kuti mafuta abwere mdziko muno pofika pa 30 June tikhale kuti deal tinayo imodzi yomwe ili yomvesesa yomwe ingapange protect my interest ama Malawians yomwe ingapange soti Amalawi asasauke kwambiri chifukwa already mafuta mene mwanena kuti sitingakhale opanda mafuta komanso mafuta opanda odula tikaona mmene akupangira jet mmene timagulira komanso kuti tikamvesesa mbali ya mera imene ikunena kuti panopa ikukanika kulipira ndalama zina zomwe imapereka kuchani kunokuma chifukwa chokuti ndalama zinatha chifukwa choti zinatha chifukwa akupanga cover mafuta omwewo. So ngati akukanika ndi tukapitabe deal ina yodulaso kwambiri ndi tuzoti Tanzania chifukwa choti akamba za mwina 20 chakuti billion. So 20 chakuti billion apopo tikaseva 40 chakuti billion ndi kuti zizathekanso kumabwezera ndalama zawo achani anokuma kapena soni makampani ena amene amabweresa mafuta mdziko muno chifukwa sinokuma yokhai apiaironso nawo kuli ndalama zawo makampani ena ake amene amabweresa mafuta mdziko muno kuli ndalama zawo. So ngati nokuma emera ikukanika kubweza ndalama so tupitaso kudilu inayodula so kuti kukhala no pressure ya ndalama so kuchani kubungwe ngati limeneli. So kwa ineyo ndi nkhani yoti tiseve ndalama tipite chitsogolo akuti there is no right way of doing a wrong thing. Exactly. Ngati chimene mukupangacho chili cholakwika simungapezeke kuti kaya mwabwera anthu ambiri motani nkumana kuti tichipanga mwachoncho tione kuti tikupangachi ncholondola kapena nchosalondola ngati tikugwirizana tichi nchosalondola there is no right way of doing that thing. And komiti ya nyumba ya malamulo zimenezo zonse mwena kaona kuyambirira kuti tikupanga chani tikupindulapo chani and kupita chitsogolo nkhani ndi tiseva ndalama zingati fa dziko tikamaganiza zoseva ndalama kumaona quality kumaseva ndalama zimenezo zomwe zingatipitise chitsogolo sati kumangopanga ma decisions based on kuti basi tingopanga chifukwa choti anthu ena ali ma interest pankhani anokuma amera komanso ino a parliament committee ya parliament yona za mafuta nkhalango ndi zachoncho mugwire mkono wanu pachifuwa nkufusa kuti zimene upanga apa zolondola ngati muuziwa inuyo conscious yanu kuti what we are doing is wrong, let's not do it. Tipange zinthu zolondola zomwe at the end of the day Malawi aliyense azanene ndi pakamwa pake kuti mapanga zinthu zolondola because you represent us. Musamayiwale you're there because of us. You represent us. Do the right thing all the time, each time. Tichoke choncho nkhani imeneyo nkozi. Tipite ku nkhani ina imene ikupezekaso pa tsamba loyamba la Daily Times. Bungwe la HRDC, Human Rights Defenders Coalition, idati phe pakati panthu adadya mabanzi anyamata amene aja adadya mabanzi avumbulukaso kumene analiko achina Trapensi Sembereka komanso taonaso bwana Ujeni amakonda Rocktem aya bwana ada atibula pa Ujeni bwana Mayaya bana bile Mayaya taona vala masheti ao matisheti ao konsekera mawa mademu. Public Appointments Committee itachita kauniuni wao
idapezeka kuti malikisi amene apereka yapangisa kuti amayi aja alephera ndi anthu atsutsana nazo zimenezo kuphatikizapo bungwe limeneli lilavumbuluka ku hiding kumene lidaliko lufuna likachite mbindikiro mmawali ku nyumba ya malamulo pofuna kuumiriza mabungwe onse okhuzidwa kuti mayi ampase ntchito kukhala bwa mmene mwaneneramu ndi mmene HRDC imene anenera kuti mawali akupita ku nyumba ya malamulo cholinga chawo nchokaumiriza aphungu a nyumba ya malamulo kwenikweni bungwe la committee ya public appointments committee kuti isinthe maganizo ake pa chiganizo chomwe inapanga kuti mayi Chizuma Martha Chizuma alephere kupeza ntchito ya ku ACB. Now nkhani ndiyovutirapo chifukwa choti tikukamba zoti timakhulupirira malamulo a democracy amene decision ikapangidwa ngati committee anayipasa mphamvu yopanga that decision ane inapanga mene zinakhaliramo so kuti azikanena kuti bwererani kapangeniso itati yabwereranso mene inatulukiramo ndotabweza kangati so ndi nkhani yovuta iyi pamene zilili pano pamo other than mwina tomwe ndimaona ineyo ngati bungwe la HRDC linayi nkhani yakhuzidwa ndi zomwe zachitikazi kwa ine ndimaona ngati kuti mbindikiro omwe apangawo usakhale unena kuti tini abwezeresa Achizuma koma azinena kuti kuyambira pano pakupita chitsogolo kuti nkhani ziziyenda bwanji ndikumbukira bwino a vice president nthawi ya campaign ananenapo kuti bwanji ma interviews ma public officers azikhala public azikhala pa TV tikati titengere kuchokera kumene kuti anakhala kuti mwina tinazo amene anapangira score Achizuma kuchokera kumayambiriro mwina sinakafika posepa so HRDC kumwezi lowera izikamba zonna kuti kuyambira panopa izipanga iyambe kupanga appeal to nyumba ya malamulo kuti isinthe malamulo ake kuti ma interviews onse azikhala public ochita confirm anthu ngati amenewa kuyambira kwenikweniko amasankha ma positions ena ake amene tikuzogwirizana kuti these positions ma interviews ake azikhala public for everyone to see tikachokera kumeneko kuzafika mpaka na pamene public appointments committee azapanga confirm tonse tizakhala kuyenda limodzi so that's my menduganizira kuti nzomwe tizipita chitsogolo kusiyana kuti mwina tizikhala ngati notukaumiriza anthu kuti asinthe maganizo awo just because tikufuna ndife kuti tizitero pali ganizo lokuti kapena nene kuti chikonzero chokuti chifa nyumba ya malamulo yaitanisa report leader of the house Bambo Richard Chimwendo Banda honorable anapanga move motion imene idavomerezedwa kuti awa a public appointments committee afotokoze ku nyumbayi kuti zidakhala bwanji HRDC akuti zimene zonse zikaonesa kuti mayiyu CMA wakhonza kapena zimene zilili ali okonzeka kutengera nkhani imeneyi ku court kufuna kuti amalawi akuti asankha mayi ameneyi kuti zikhale choncho mbali ina ndi zimene mafotokoza mkonzi kuti kuli madongosolo amene takhati kuagwiritsa ntchito omwe aja kuchita confirm anthu ena amene ali maudindo pano na dongosolo omwelo likakana lizifotokoza chimozimozi likavomereza munthu wokuti nangasiwa jamalandira dzina ndikuvomerezako mwebinzi what people expect kodi every time they reject they have to give us an explanation tikamanena kuti tiyambira ponena kuti tikamati amalawi nzomwe akufuna tikumapeza bwanji amalawi fuwa tikaona nkhanizi anthu aja amapita ku parliament pali ndondomeko zomwe amatsata kuti munthu uja amvomereka meta amkani so tikanena kuti amalawi mwina tingokamba za ifeyo ngati anthu mwina pakagulu kena kake kanthu fuwa kunena kuti apanga zomwe amalawi sakufuna sitinafunsa amalawi sinamambiri ine simuziwa kuti amalawi ambiri akuyankhula even ma social media exactly sitingane kuti amalawi onse zomwe ndikunena kuti tikunguyang'ana mwina one group ya amalawi mwina pa social media ndi kuzanena kuti this is zomwe amalawi akufuna kupano kukayamba process ina mpaka namuti mpaka nakafike ku court zinthu zoti mwina palibe measure iniyeni yoneka bwino kumaso kwa anthu kuti izi zidi indeed zomwe akufuna amalawi chomwe ndikufuna kuthandiza papa nchonena kuti zambiri monga timamva tikumanena kuti amalawi akufuna zakuti amakhala kuti mwina tangoona pa social media mwina anthu 20-30 ndi amene akunena tizipeza bwanji opinion ya amalawi mufuna every time likakhala ndi issue ofuna anthu amene tinavoterache tinatumiza mwene kuchako kuti akatiyimirira zomwe tinasankha ifeyo
so my decisions are we believe kuti ndeuta kuti imira ife even atakhala kuti sanatifunse nthawi zambiri kuti tione zambiri zomwe zimadusa ku nyumba ya malamulo zamakhala sanatifunse so timangokhala chikhulupiriro zoti zonse zomwe apanga ja kuti imira ifeyo so we've given them okay tapa mphamvu zokuti if they make a decision on our behalf ife tivomereza ife kuti tinatuma ndi ife tinapa samphamvu ili ngati ndi open ticket imene kuti pitani koma sizimayenera kukhala choncho kozi sizimayenera kukhala choncho pamene because even the constitution says kuti you don't have absolute power of representation if you don't there must be a way of inuyo of course akuyenera kuzapanga konzati yes komano apapa tonse timazowa zoti samapanga konzati and then panokusefa tikachosa nkhani yacho zomwe nkhani zambiri zomwe amakamba parliament kuti samapanga konzati amangopanga decision yawo umene akuchimvera kwenikweninso za ndale amalowesa ndale mu nkhani even nkhani yacho zomwe ndi nkhani ya ndale kuti muonesese si nkhani yoti amafuna kusankha munthu koma amalowesapo ndale mukaona amene anapangira sikoma max awachi ungonenatu kuti ndi ndale chomwe chinangopanga choti awa anali ndi awa anafanana otherwise panakhala kuti panali munthu mmodzi wowonjezera penepopo achizuma amadosa kapena amalephereratu anakhala kuti mwina munthuyo ndi wambali nayo so izizi ndi ndale mmene anazakamba nthani yake ndi Boniface Dulana ananena kuti mwinanso pene anakwisa ambali ya boma ndiponena kuti sanafune kupanga robe kwa maimpianza kuti tindithandizane timdusise nzimayi fanthaiza kuti zimayinaso kupanga robe zimayina kupanga robe even utakhala kuti za straightforward even za straightforward kumayina ndithu kumbali why should that be the case ndi ndalezo for ena amakhala kuyimira ma interest azipanizawo ndi lobbying yake kuthanga kunyengerera kuti ndithu kukambirana ndithu muyitanizana kuonesana kuti kumakulu uyu akadusa chonchi ndiyo tizitithandiza motere iniyo mungatithandize mbali yathu takhala tikuona be even maiko ngati ku United States uchi umamva zoti ayi awo amba kukambirana ndi awo kuti mwina andusise candidate wawo so it's a normal thing kukana and it's a normal thing kupanga robe pakakhala issue chabwino mukuonera Kwagwanji lolemba pa 17 May chaka chake ndi cha 2021 ndipo mu program yathu ya lero ndili ndi Nkonzi Rex Chikoko mbali yakuno muli ndi ine ndevu zamwaye wandira msisi atupita break khalani pompo chifukwa tibweranso nzina zambiri zikathaisi. Next on Spouses and Workmates. I swear. Don't swear. Who did you meet last night? Last night? Where? I hope that's what you wanted. Yeah, sure. Thank you. So let me go through it. Where were you meneki mwana druga mumpanda? At some point namona kwenkwane muntu cha kumpanda. Kodi ndi pampa unasema yani? Why can't you ask Kufulu or your father about what I did that upset him so much? What in Jesus' name are you doing in the dark? Spouses and Workmates premieres every Tuesday from 9:30 p.m. Sometimes you just have to die a little inside in order to be reborn and rise again as a stronger and wiser version of you. We care about our image, but we care about yours more. The Eagle has landed. We have invested into the largest and modern gauze news web for newspaper publishing. Welcome to the quality that you have always known us for. Advertise with the best. 0888 118 133 0887 055 793. Leading is our way of life. It's about time. Akulandiraniso pamene tupitirira ndi program yathu ya Kwagwanji lolemba pa 17 May 2021 tsiku lake ndi la chuti ndipo mu program yathu ya lero tili ndi Nkonzi Chikoko komanso mbali yakuno muli ndi ine ndevu zamwaye Wonder Msisia. Nkonzi pali nkhani inaso imene
yukhala ngati kuti yausaso mapiri pachigwa. Nkhani imeneyi pa chisanu panali kukondwerera malemu president woyamba wa dziko lino Dr. Hastings Kamuzu Banda. Nde kudali memorial service kulilongwe, kudali mapemphero matchalichi ku CCP, komanso kudali nsonkhano atonse tina kuti mina MCP kwambiri eti komabe azawa atonse sadali nawo kuchilimba kumene akunkuyu omwe ndi mkulu woona za kampeni ku MCP komanso mulangizi wa president pa nkhani za local government adayankhulako mawu awiri. Mawu oyamba adali wokuti malamulo a dziko la Malawi komanso malamulo a chipani cha MCP amalola president kuima kawiri. Ndewo sakuonapo chifukwa chimodzi chomwe chokuti president wathu amene alipo panoyi kuti asazaimeso 2025. Number 1. Number 2, adanena kuti zambiri zuvuta kuyenda mbomamu chifukwa iwowo amene amamvera chisoni ma sympathizers a DPP adakalibe malo abwino ndawo maponya masipanala kuti chinthu chichisende bwino nanga sichiboma chimachini wa akachiponyera masipanala chimachini chikutani chulephera kuti chiyende bwino kuti chikatene chakula sipanala chikatene chayima pa sipanala chifana ngasi chimene ngati pa cheni ne masipanala kubloka chinthu chikuti chiyende bwino. Tiyambe ndiyo yambirirayi imene yapangisa kuti anthu afuse makomenti kwa nzawo. Anthu akufusa izi chifukwa chokuti akumbukira padzana achiwiri kwa president Saulos Chilima adayankhulapo kuti tizakhala kuti inu mwakhalapo nanenso enafe tikhaleso khangati kuzakhala ka rotation kind of zimene zidangoyankhulidwa chonchija sizinayankhulidweso comment sidatukeso bwinobwino. Nde imene ayishoshera akunkuyu kuti kuyesa madzi funa kumva kuti anthu azipanga bwanji kapena ndi nkhani ndithu imene apapa ndinganene kuti nkhani ikubwerera kumwe takhala kamba nthawi zonse zichani mumgwirizano mwawo muli chani funso ilire amalawi takhala kufunsa kuti mumgwirizano muli chani kwenikweni koma mpaka napano yankho lake silinapezeke. So pamene palibe yankho zotsatira zake ndi zimene zizonena kuti anthu azikhabe ndi mafunso ande aliyense azikamba zomwe akutani akudziwa chifukwa choti akunkuya nakha kuti akudziwa china chake chomwe chili chosagwirizana ndi zomwe akamba apapazi ndiyoti mbwina abweza akutsatira chimenecho fa mwachidwe chomwe tinganene chonena kuti zomwe anena akunkuyu zokhuza ma constitution chipani cha MCP ndi ya boma ya dziko akunena zoona. So ngati akunena zoona sitingapange 40 kuti apapa alakwisa akunena zoona. So kupita chitsogolo choona kuti mwina angotulusa zomwe zili mu mgwirizano wawo abwezebwere poyera kuti anthu onse osatira zipani ziwiri azizitsata zimenezozo azitha kupita chitsogolo moziwa zoti kalekalero panakhala mgwirizano wawo. Kodi sadachitire dala kuti mwina zimenezi asazibwerese poyera chifukwa choti audziwa kuti amalawi ife izingokhala nkhani daily mete uchitira pa mfano ena kukambapo kuti kodi tizikamba za 2025 pano kodi tizipanga beza kampeni kodi mesa kampeni chatidamaliza pano pali atsogoleri amene akuyenera kuti akwanirise zimene amatilonjeza nthawi ya kampeni kodi nthawi yake sino mamoti tizivutika kuti 2025 kuzachitika zotani. Can we not work on the promises zimene awiri amene wawa amatiuza nthawi imene amafuna kuti tialembe ntchito imene tidalemba eventually. Zimene zozo ndizoona zoti mwina timataya nthawi zambiri nthawi yayikulu mdziko muno mumapanga za ndani mumapanga zoti tikwanise malonjezo andi izizi sitinganene kuti zikuthandiza dziko koma zoona zenezene zoti mafunso akubwera mu 2021 mafunso akubwera tidakalipa ulendo kufika 2025 koma mafunso alipo mbali zonse andi tikamayandikira kuku azikhala kuveka lauda akubwera no kwambiri. So ngati anthu akufunsa panopa ayankhe akwena kuti ayankhe nkhani imene ndi ndani nkosi a president advisor tikamanena kuti panali mgwirizano unali wa ndani imwena ndifunso lomwe tingakhale nayo roya mgwirizano unali wa ndani pali zipani zingati 8 is it 9 pasipani 9 ndiyoti mgwirizano unali wa zipani 9 anthu abweretsa unake alongosole a Malawi kuti kodi mgwirizano mwatu munali mwakuti munali zinthu zakuti tinagwirizana moto choncho amasula anthu nkhani imene mavuta mwina mgwirizano umu yomwe zambiri zomwe anthu tibe nazo attend kwenikweni ndiyo kuti kodi ndi za rotation yake ziyenda bwanje every 5 years every 10 years atayankha pamene popo
tikukhulupirira kuti zambiri zikhoza kugona gada zambiri zitsika ndithu usikukhalanso kusamvetsesana zomwe tinazo kuti atangolongosola kuti mugwirizano muli zotere ndoti anthu azitsata zimenezozo azidziwa zoti panopa ka rotation izayendera kaya ndi alphabetical order ya zipani kaya ndi kukula kwa zipani mwina mugwirizano mwawo momwe angalongosole kuti rotation yathu izayenda ngati ziliko za rotation izo that is so anthu kuti achepese kufunsa mafunso ambiri nkhani yake ndimene kuti angobwera poyera alongosole kuti kumugwirizano mwathu munaliza kuti zakuti ndi chifukwa chani mgwirizano umene uli wobisa chonchi nkonzi chifukwa ndetayisera takankha ineyo ine ndi Eugene ine ndi police dog ndimankhiza koma mgwirizano ine naimika macha ndagwedeza anthu ndapusha anthu amakana usabisaso kuti simuziwa sitikuza ineyo nakumvera ndipo kangapo mukafunsa ndithu ma secretary eno azipani zonse andi mayankho ake ndosagwira mtima kwa ine amandipasa chithunzithunzi kuti yo even yo sakuziwa so kupita chitsogolo chifukwa chani tinganene kuti chifukwa chokuti pali nkhani ziwiri mwina akuluakulu wasafuna kuti mgwirizano utani ubwere poyera 1 2 mwina palibiretu mgwirizano ndiwapaka mwachani janka saina jija anthu ayana kukangana nango saina magazini yena namanyamula magazini nango saina so zili pawiri mmene ndimaziwira inu mumatha kufufuza tonse titha kufufuza koma khomolero somwe maguguda amapeza kuti mgwirizano palibe amene amamveka ngati akudziwa so kumunyengo ino yoti anthu amayankhula momasuka kumasunga zinthu mwachinsinsi yoncho zotsatira zake ndi zoti pazikhala kokana ife aliyense akukondera ndani candidate wawo tinganene choncho pakali panopa kuti nangasi tikamapita chitsogolo azakhala makandidate ndi aliyense akokera candidate wawo umamva ndithu awa iyayi wathu ndi wabwino osati wanuyo ena onso akuyankhanso chimozimozi azukuluakulu awiri waso ndamva ndithu president akuyankhula zoti anthu amene akutitsatira ndi amene akukangana so vice akhaso akunenaso mawu mwayonso akuluakulu akudziwa kuti anthu awo akukangana apangapo chani funso nkumatero kuti apangapo chani kuti angwasi anthu aja azingokangana ndeno kuti nkhani iyithe tiziwe zimene zili mu mgwirizano kapena angotiyankhula because access to information kuti sitingachipemphe chimenechi tichakwawumiriza anthu amene oda chivumbulusi koma ndi mupita office yake iti tipeza office moze kuti koma akati basi nanga sitidavomerezana kuti I don't think kuti tosaya sili ndi secretary apo zamango kuponyerana hapo pita wao pita mwina kamwese mwina mupite kwa jeni achisi koma ngati tili serious za access to information imene ndi document imodzi yofunika kuti tiyipeze ndipo tione kuti chani ngati zomwe tikupanga ifeyo zili zokomera Malawi palibe chifukwa choti zibisa sitimakamba ife pano kuti anthu ngawanga zinthu zabwino mbabisa zabwino sili mabisa ngati tikubisa ndi kuti tikuziwa kuti ipera pake pati biba liminga apo poti lathu lingokhala pempho lalikulu lonena kuti akuluakulu a president ndi a vice tayang'anani kumbuyo anthu akudulana makosi kumbuyo anthu akutcholana kuti Mungu asiya choncho musengoyang'ana anthu azimenyana kulankhula zinthu zokuti ena nkumayankha anthu onse dziko lonse kumayankha chifukwa choti anthu akuyankhula maybe from the ignorant point of view chifukwa document sakuziwa kuti chani pamene document ikanakhala kuti ili clear ili pambalambanda ikunena kuti Chakwera mwachisanzo ayima matemu awiri kenaka ano mmene mukuneneramo kuti next kuti azakhala ndani ziti abambo chisi kapena akamuzuchi wambo kapena Chilima ndoti bwezano tikuziwa kuti zonsezo ndiyoti zili mu ndondomeko yake kuti tizapanga support so I think pempho lathu ndongotango bwera poyera alankhule pankhani asapitire kubisa layi ngati zili zolakwika zilakwike anthu koma azipita chitsogolo sangango asunga anthu mmasamba akulakwitsa akulakwitsa a president akulakwitsa a vice akulakwitsa amasuke auze anthu kusiyana kuti asi anthu azivulazana azitemana kuona amene akuyankhira papa zipani ziwiri akunkuya akuyankhula mbali yawo ayuti mwa akuyankhula mbali yawo zosiyana so kuti mwina even papate level kumvana kwake palibe relationship ineyo sitingakotero so apita bwanji chitsogolo mmene ananena sakuchita manage bwino alliance sakuipanga manage bwino ikukhala ngati ili ndi mbali yokuti ikuwira
Yeah, anakhala kuti mwina pa televo anthu akumvana tinakana kuti panebe voto bolo atiuza ola satiuze bola ani akakutani akumvana koma kuyang'ana ndewe yomwe kuchitiko kumbuyo it's clear zoti zimaoneka kuti anthu samva naye. So I don't think kuti alliance ndeto igwira ntchito tithomanena kuti ayi alliance ikuyenda bwinobwino mwina kuyendesa boma komano pa ubale pane ziwirizo palibereto akuti ukamamva kuwawa pena pache ukamamva achita ignore, you are not dealing with a problem. I'm still managing mapakuwawa pena pake, you need to pay attention kuti pakuwawa ndichani pang'ono ndi pang'ono yes pamakhala pakukula kena kasima zafika kuti chipatala akakuzati tingodula tumwendowa pamene nakapita nthawi ijayi tingatha kupanga deal. So this is a case ya kuyang'anira vuto move woyang'anira amene kuyenera kuti upangidwe address msanga kuti nkhani imeneyi ikhale pansi chifukwa vuto lalikulu to wanda ndichona kuti apapate thomangoda ngati kuti mwina zonse kuntunda kuzikuyenda bwinobwino komabe mmene takambira mbuyo muja kuti akuluakulu pakakhala njovu ziwiri zikamamenyana udzuma pangasafa ngati pano pamwina zithomaoneka ngati zili bwinobwino koma mwina kayendesedwe ka dziko kakutani kakusokonekera chifukwa choti pali kusagwirizana pena pake akamati boma santhu awiri iwo samapanga konzati anthu owatsatirawo so kowapangira konzati kuti anthu amene akuyenera kupereka uphungu akudana apereka uphungu otani so kupita chitsogolo tizizwa zoti amalawi akupanga asafa chifukwa cha ndewe yomwe ichitika pakatikati chabwino. Nkhani ina imene nakambidwaso komweko kumsonkhano omwewo idali imeneyi yokuti mu system ADPP atankana kuti ndi system amatanthauza adali paliponse pamene mungayang'ane ndeno adakali momo amasokoneza aperekapo chisanzo chakunifi kuti ngongole ziperekedwe zikuvuta chifukwa chokuti akuponya maspanala anthu amene akugwira ntchito mosusana ndi boma. Nkhani imene yakhala ikukambidwa ine ndachita mwayi kucheza nawo president tidafunsaso amene akuti kuti akuonze zinthu zimezi kafunika kakuchoka anthu chanichani pakuyenera kuti pasatidwe malamulo bwinobwino pochitira mawa kuti kudzabwera Martha Chizuma wina nkumazafunsa mafunso iwo aja mwina atapumano malephera kupuma chifukwa choti zinthu zina ankangugwisa ntchito mwina mphamvu zokuti alibe kapena posasata malamulo. Tizipanga bwanji kubalansa zonse ziwiri kuti malamulo asatidwe komanso tikonze zinthu zokuti zizikoma because nthawi imatha kugona koma tingotenga chisanzo ngati cha Martha Chizuma amapita pamalo nkukanena kuti ino simunabwere bwino chokani. So chimozimozi kuti ngati anthu ambiri amene ali maudindo pano pa DPP ambiri sanalowe bwinoyi. So it's a question of kungutsata kuti malamulo kuti anatsatidwa kuyamba atha kwachosa komano nkhani yayikulu ndio ikubwera noku izi zino zonena kuti kusagwirizana kwa tonse alliance akulephera ndithu mwina kubweresa mayina kuti anthu atumiza zikagwira ntchito kuti makampani ngati amene ayikepo anthu awo makhalajera makota mavuta kuti azathu kota yanu ndi ambiri exactly so ADPP akukhazikika mboma chifukwa choti ukuku akanika kutani kugwirizana kuti tipanga bwanji so kugwirizana kumenyana kumenyana ukuku kukusiya awo odusa watu achikwama ongodusa akutsana nacho chikwama chicha chifukwa awawa ukusakugwirizana uzaona appointment ili yosimatika chitika kumakhala kuti ngwandana amene mwana angoyang'ana kuti munthu uyo alinkuthekera kuti alinkuthekera wachokera kuti amene wachokera MCP kwamba kuelekera MCP alo maponya kale atatu peyo no 10 iso na fiso tiloweseko atatu so zinthu ngati zimene zomwe zipangisabe kuti ma appointments azikanika azichedwa chabwino zomwenso I think kutsogolo kwake kunzoti akulowesa tingati nthenya mmoja mwa pang'ono ndi pang'ono awa amba kukhazikika amba uzitenga ngati mtu kupita kutiko panopa maudindo amene ali akugwiritsa ntchito ndalama zaboma amathawu ndithu kumakambira kumatengano mapita m'misonkhano yawo mwina mwanseri kugwiritsa ntchito magalimoto aboma makakambirana za chipani otira mafuta okhala boma so boma is funding chabwino tisire pamenepo. Program yathu ya Kwagwanji lolemba pa 17 May 2021 nditokonze mkonzi chikoko Rex chikoko ndathokoza mbali yakuna munali ndine ndevu zamwaye wandera msisi yapitirira ndikuonera ma program otsatira pompano pa Times Television TTV Times 360 Malawi Facebook page komanso pa Times Radio. Goodbye. Next on Spouses and Wakemen. I swear. Don't swear.
Who did you meet last night? Last night? Where? I hope that's what you wanted. Yeah, sure. Thank you. So let me go through it. Where were you meneki mwana tuka mumpanda? At some point, namona kwenye muntu cha kumpanda. Kodi ndi bangwa unasema yangu. Why didn't you ask Kufulu or your father about what I did that upset him so much? What in Jesus name are you doing in the dark?